Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dan berjumpa lagi bersama Halid Channel. Kita dapat box lagi pengiriman dari Shopee. Biasa beli paket. Kita unboxing langsung aja, unboxing. Jangan lupa ya, kita beli di Shopee nih, Shopee ya. Oke. Gua rekomendasi ini kalau emang pengen belanja murah di Shopee aja. Banyak kok. Pengen beli apapun pokoknya banyak di sana. Download aja aplikasinya di Play Store ya. Gua ini habis beli jam. Packingnya lumayan ya. Oke. Gue dapat beli ini murah meriah, bos. Oke nih. Wih. Oke. Woi. Wow. Dapat jam 2 nih. Dapat bonus baterai 2. Beli jamnya kapelan, maksudnya kapelan. Jamnya udah hidup ya. Mungkin unboxing sekarang segitu aja. Kalau pengen belanja murah di Shopee ya, jangan lupa download di Play Store. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.